Hello friends, welcome back. I am Neem Singh, physics lecturer. Today we will discuss about the topic and we derive the formula for finding the electric field intensity at a point on an equatorial line of an electric dipole. Means हम वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करने के लिए फॉर्मूला ड्राइव करेंगे, उसका डेरिवेशन करेंगे. For this, let an electric dipole AB having charges minus q and plus q separated by a distance 2a and let O be the midpoint of the dipole and let a point P on the equatorial line of an electric dipole where इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज टू बी डिटरमाइंड. मीन्स हमने कंसीडर किया है कि एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है ए बी जिसके चार्ज माइनस क्यू एंड प्लस क्यू है, जिनके बिटवीन जो डिस्टेंस है वो 2a है, और हमने माना है कि वो इसका मिड पॉइंट है और इसकी निरक्षीय स्थिति पर इक्वेटोरियल लाइन पर एक पॉइंट P है जहां पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है. एंड लेट OP equal to R. Means point P इलेक्ट्रिक डाइपोल के सेंटर से R डिस्टेंस पर सिचुएटेड है जहां पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है. Here the length of the electric dipole is 2a. So the length of A to O is A and length of O to B also A. And here we join these lines. Here note that BOP is a right angle triangle and AOP also right angle triangle. So by the Pythagoras theorem, the arc BP equal to root over R square plus A square, and also the arc AP equal to root over R square plus A square. Pythagoras theorem से अगर ये A है ये R है तो ये A टू P रूट ओवर R स्क्वायर प्लस A स्क्वायर होगा और ये भी R स्क्वायर प्लस A स्क्वायर होगा. ड्यू टू द प्लस क्यू चार्ज इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है इधर होगी और ड्यू टू द माइनस क्यू चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इधर होगी. लेट इट इज इवन लेट इट इज द E2. Then the resultant this shows the electric field E, resultant electric, and here it forms the angle theta and it is also theta. So this angle also theta and it is also angle theta. Here let us consider this is the point C and here this is the point D. And this is the resultant due to the resultant electric field intensity. Here, as OP equal to R, here OA equal to OB, which is equal to A, and AP
equal to Vp, which is equal to root over r square plus this. Let a unit positive charge is placed at P. So the electric field intensity at point P due to plus Q charge E1 equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon whole square of Vp. Along its direction is P to C. So along PC. Then E1 equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon whole square of root over r square plus a square, which is equal to E1 equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon r square plus a square. This is the equation first. And now the electric field intensity at point P due to charge minus Q E2 equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon whole square of AP, which is equal to BP. So electric field intensity at point A due to minus Q charge is E2 equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 upon Q upon r square plus a square. This is the equation number second. Here यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी E1 at point P due to charge plus Q is 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon whole square of Vp. डिस्टेंस का स्क्वायर होता है और इसकी डायरेक्शन किधर होगी, P to C होगी. एंड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट पॉइंट P ड्यू टू द चार्ज माइनस Q चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी E2 इक्वल टू 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon r square plus a square, and it is directed from P to D. इसकी जो डायरेक्शन होगी P से D की ओर होगी, मींस along P D. और यहाँ पर हम देख सकते हैं इक्वेशन 1 और 2 से इन दोनों का जो मैग्नीट्यूड है E1 और E2 का सेम है. सो इट इज क्लियर फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड द मैग्नीट्यूड ऑफ E1 एंड E2 इज same. So E1 equal to E2, which is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon r square plus a square. Here the resultant electric field intensity can be found by the using triangle law of vector addition. यहाँ पे हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो कि रिजल्टेंट हम फाइंड करेंगे वो वेक्टर एडिशन का जो ट्रायंगल लॉ है उसका यूज करके हम इसे फाइंड करेंगे. सो इन ट्रायंगल PAB, इन ट्रायंगल PAB VP represent E1 and PA represent E2 and BA represent E, resultant electric field E. Using triangle law of vector addition, E upon VA equal to E1 upon VP equal to E2 upon PA. Here E1 equal to E2. Here E upon VA equal to E1 upon VP. Then E equal to
E1 into BA upon BC by putting the values of E1, BA and BP. Resultant electric field intensity at point P equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon R square plus A square, and the value of BA equal to 2A upon the value of BP is root over R square plus A square. Then the electric field intensity at point P equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 Q into 2A upon R square plus A square to the whole power 3 upon 2. As we know, the Q into 2A is equal to P, electric dipole moment. So E equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 P upon R square plus A square to the whole power 3 upon 2, where जैसा कि हम जानते हैं Q into 2A equal to P, electric dipole moment, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण. It is the formula for finding the electric field intensity at a point on the equatorial line of an electric dipole. And if A is very less than R, then neglecting the higher terms of A square, then equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 P upon R square to the power 3 upon 2. Then electric field intensity at point P is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 P upon R. Thanks for watching.